Zakat itu kan syarat. Wakaf ni zakat, ini wakaf. Ketentuan tu akhir diikuti sampai kiamat dunia. Kui wakaf. Kan kubur. Ha, wakaf. Ya. Wakaf ni wakaf. Wakaf. Kalau kat dalam untuk satu ni ke, tanya nanti dia ke itu. Faham mana? Harus bicara jihad. Nyoe, nyoe. Yang seorang perempuan dulu, Abu. Jadi, geser dulu, sedikit. Tarik sana aja, pinggir sana. Geser sedikit. Kasih ruang, kasih ruang. Di dalam suara ni, mana? Tidak. Ada cara. Abu dah, Abu dah. Itu Abu, insya Allah. Berkat hak Abu. Berkat Abu. Geser aja dulu ke sana. Itu Abu, insya Allah. Abu tamong rumoh. Raja. Yang pintu ayo tahu. 26 awai. Ko nyang dari di balik agama. Bapak, bapak, bapak. Bapak, geser, geser. Tenang, tenang. Ya. Lôn belum badé lagi. Kayek-kayek lagi jaga. Nyang mak tuan, nyang mak tuan. Ya. Ya, ya. Abu Nek, Abu Nek udah salam. Udah. Nyang baik lagi tu ikut adat Cina. Nyoe, Abu, penyakit, Abu. Kan adat tujoh ubé nyoe baik dengan dia. Oh, yo, yo, yo. Adat tujoh ubé. Hari yang dia nya. Kerja yang dia empat di Menteri Raja nak tu sebab. Yo, yo. Sebagai pelakon manok tentang lupuh dia. Raya. Yo. Sambil mangka. Yo. Nyang muda kuning. Bapak. Oh. Salam, salam. Salam, Pak. Salam, Abu Nek. Abu Nek, Abu Nek, salam. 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 Dah. Tiga malam ni. Jadi yang ada, yang kurang apa? Sebagai makanan, bahasa agama itu mat'um gitu. Balik. Jadi, ini kita dua. Nah, ini rasanya air. Ini makanan air. Yang nak tadi, ya, buat lagi nak tadi. Ini hana nak tanah yang bergantung kepada tapi begitu. Yang satunya adalah ureueng nyang pertengahan perasaan. Nyang teungku dengan masalah hari-hari, na nyang di dalam, na nyang di laut. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dekat lagi. Hai, kembali ku hai ku. Ada selfie-selfie tu. Reporter balik pecat. Betul. Leubeh keu baba nyoe. Abah keudroe, amak keudroe. Gaek ku. Ada dah jeuem. Awak mat lé. Apa no plate? Ha? Dengan awak nak kaji. Naik terus. Ah, naik terus. Naik terus. Ka lheueh mak, ka 12 jeuem ka. Abu 19. Kon jak keudroe, ha. Duek mantong. Jameun hase ureueng nyoe. Nyoe kan lé maka mata ureueng nyoe. Jameun dilèe kan na. Na itu nyoe. Itu. Na, semprot-semprot. Ya, na. Jadi watèe trok ié itu, kami makan. Kacau nyang, kacau nyang. Dia jual lampu ni. Ban malam, itu dia. Ijak lam licah-licah. Ban beungoh jual lam pasar ni. Baca buku ni, ada pun kalau yang tak tahu. Hana lé. Hana lé, hana lé biang lah. Lam hati hana lé. Betul, eh? Nyoe lagèe nyan. Lagèe lôn peugah nyoe. Oh, betul. Ya, betul. Karena kena ureueng Bandung. Ya, jadi berarti itu dia lam licah-licah. Nah, dengan kon gob meutubit, kon gob tarék ni, kalau yang campur, orang dua cuma macam orang, dua balik, dua balik lagi kata. Nyan pun tanah. Dua tempat. Dua tempat. Jadi, jelas. Mungkin ada dapat juara kan, bukan aku? Itu saja paling. Buat ada buat lagi ni, yang kon, yang hana ada buat, mandum ya. Ya. Lakèe meu'ah bak Allah. Ya, dah berjumpa. Abu. Abu. Di mana kita jawab? Ya. Jeulaih geupeugah ngon kitab Jawoe. Ya, apa? Ulôn keukuatan nyan. Beutôi teumbus suruh Jawoe keu ulôn nyan. Ya. Segala binatang-binatang nyang hidup lam teusang itu tadi. Ya, air. Kecuali ranjungan gitu. Ya. Nyang jak Jawoe, ya? Ya, Bu. Kecuali ranjungan. Ranjungan nyang keluar cek jin dan jungan. Ah, jin penyangka. Bahkan nyoe biang laôt. Biang laôt. Nyan lam Jawoe na itu. Lam Jawoe na. Jadi, meutuan jih buku bersikeras. Gogo na. Cuma lam kitab nyan na kena kira. Kan leuhu abu ni nak baju. Kan begitu kan. Kan nyan dia. Kan nyan, kan nak baju. Nyoe kok bela-bela meunyoe nyoe keu baju. Nah, dengan pandangan binatang beunawai. Padahai geupeue makanan, peue hareuem, peue hana, peue haleue, peue hana. Nyang haleue baju, nyang hareuem. Jinoe kon hana pandangan haleue, haleue. Nyang pandangan keu gizi jinoe. Ya. Betul, betul. Keu gizi. Apabila gizi, na gizi baju. Makanya meunyoe Jawa nyan sate, sate, sate apa, sate, sate jukut bu nyan, masya Allah lagu. Teuga that gizi. Lagèe nyang paling meunan. Abu. Keong mas. Keong mas. Ah, keong mas. Paling gizi. Nyan dah dulu lagi ni ya, pajoh. Tengah lagi. Dah pernah ngobrol nyoe, ngobrol nyoe juga. Ya. Cuma pernah dia meunan nyang geumita lé ureueng Islam. Bang, bang, nyang kita nyan lah, bahasa Arab Islam kan. Ya. Disebut dalam binatang harim, bieng ngon cangguek ada dua. Tidak, iya, Bang. Ada satu hal bieng ngon cangguek. Ini kalau setan, ha? Ngon, apa nama? Dia kuda. Ha, dia kuda cangguek. Setan? Bieng. Ha, nyan bieng terjemah bahasa Indonesia. Ya. Ha, nyan ada dua nyan. Alih awai geupeugah. Cangguek dua geupeugah bieng, ada alih awai geupeugah bieng. Nyang laén tiga di luar. Nyang bagi tuléh, ha? Bagi tuléh. Cuma kemudian geupeugah, buka. Ini aja. Sengaja udara jangan jatuh bawah. Dan kita hari ini juga. Kan, nyang bunoe boh negeri. Telur biji hewan, nyan hana teurimong lam hewan. Telur. Ya, tapi ni jih hewan. Telur jih mat'um, makanan. Makanan. Ha, makanan. Nah, masa boh alo meusti na keudroe kan? Boh punyie na, boh meuruwa tu na, langkah meuruwa di pajoh kan? Lé, tapi tanggalan punyie di. Ayo. Dia pajoh boh nyan. Boh meuruwa? Boh meuruwa. Dia pajoh boh meuruwa. Jeuet. Jeuet. Jeuet lah. Nyang tu, dengar, dengar. Ya, ya, ya. Jadi, dulu dengan dalam mat'um. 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 Arti mat'um makanan. Telur. Kecuali apabila, ha, zat telur itu mengandung racun. Nyan baru hana pajoh. Kan hana pajoh kena telur, hana pajoh kena racun. Kena racun. Lagèe boh uleue. Ya, ya. Nyan hana pajoh kena racun. Dah lah, udah. Cuba. Meuruwa, meuruwa. Eh? Ya. Buya ke meuruwa. Ya. Mak udah dak iwa buya hawa, tapi ada pajoh. Ha, dia pajoh meunyoe, ya. Dengan syarat apabila jih bèk membawa mudarat kepada badan. Boh pion dia. Ha, boh pion. Pion kali. Pakon jih pion. Nah, jih hana itamong dalam hewan. Itamong dalam telur. Telur itamong dalam mat'um. Itamong dalam makanan. Saban lagèe boh jamé ngon bak jamé. Bak jamé, ya, harus pajoh bak jamé. Kan pajoh. Tapi boh jih, meukeusud leumbôh contohnya, meukeusud beda di antara boh dengan, ya, dengan runtuh boh. Ya. Ya. Kan meusti bak binatang, ada bak kayèe, ya. Nyang teubiet lam bak, Mungkin boh. Hana tinggai. Boh. Berarti meunyoe boh kayèe, dipajoh, meunyoe bak kayèe, dipajoh. Dipajoh. Ma mungkin lagèe bak u kena gu. Gu. Ya. Kena pajoh gu. Gu. Gu kan bai. Ucok. Ucok. Ayo, peureulèe kan beudah teupeu. Ya. Katanya peureulèe beudah teupeu. Ada bak u. Ucok. Ucok kan. Jadi, bak tieng jak dipajoh, di lubong. Ya, ya. Na pernah pajoh? Ha, pernah na meularat. Ialah dalam. Jadi, kasih dia. Oh, nyoe kasih orang ya. Makan. Nyan. Nyan saboh teuk bu nyang teungoh mara bak dia. Nyoe saat guna ureueng bloe peu'e, mahai-mahai, Bu. Kiban huköm bloe peu'e, Bu? Hareuem. Hareuem. Hareuem yum. Hareuem. Kerana binatang nyan binatang fasik. Hana bermanfaat. Ini nyang icok, nyang dimanfaatkan benda nyang na dalam diri jih untuk ubat. Najis. Najis. Kecuali apabila hana ubat laén, ada ubat nyang kurang hana najis, maka nyang jeuet ubat hana laén. Nah, hana nyang kena, hana merugikan. Saban lagèe ureueng sakét batuk. Kalau jak ubat, dia kena terima. Dah tu, ubat batuk. Itu kelelawar, ya. Kelelawar. Oh, kalong. Kalong. Api tengok boleh. Iya. Tapi dengan syarat, kalau dia, minta ubat. Hai, kalau minta ubat. Ada jalan lain. Di, na cit ureueng bukon, na cit peu'e bak geutanyoe, na ureueng bi pinayah, tacok ateueh nama Engkoh Drop jeuet, Bu. Kan? Kapan? Kalau lagi dulu nyang Engkoh barangnya. Nyang Engkoh ngai jadi kamu. Ya. Tapi kalau kena cara lain. Jadi, ya. Teumeh rot tiang lung kan. Bulat, bulat, bulat. Apa? Droe na panjang. Na lemah lagi ke droe? Lima. Bang, bukan apa. Bèk lé, hana. Hana. Idéh itu, idéh preh, itu tu nyang hana beureh di waktu ngantuk, watèe ka woe bu, baru ka peugah apa masalah. Masalah woe tu hana. Idéh, idéh, idéh. Putu, putu.